Tvrtko Vuković. Enciklopedija očaja. Sve što ispisujem kilavi je jauk u epohi šutnje. Frizirani kompas za brz, precizno usmjeren odlazak u potrošeno. Prepisujem. Bestidno prepisujem riječi, cijele rečenice, a one se, kao na ulici, kao u literaturi, nude ovom prezentu u kome se brutalno sažima očaj, o kome bih mogao napisati enciklopediju, kada već ne bi postojala. Enciklopedija mrtvih, enciklopedija ništavila, enciklopedija Hrvatskog leksikografskog zavoda, enciklopedija sporta, enciklopedija sobnog bilja.